Hujan deras disertai angin kencang melanda beberapa wilayah di Kabupaten Sleman pada Rabu, tanggal 26 Januari tahun 2022, sekitar pukul 14.15 waktu Indonesia Barat. Akibatnya, beberapa pohon tumbang dan menimpa rumah warga. Hujan deras yang disertai angin kencang sehingga mengakibatkan beberapa kerusakan, ujar Kepala Pelaksana BPBD Sleman Makwan, Rabu, tanggal 26 Januari tahun 2022. Makwan menyampaikan wilayah yang terdampak ada di Kapanewon Turi, Kapanewon Tempel dan Kapanewon Sleman. Dari update data BPBD Sleman pukul 15 waktu Indonesia Barat di Selobonggo Bangunkerto, Turi, satu pohon kelapa tumbang menimpa jaringan listrik dan menutup akses jalan. Di Randu Songo Donokerto, Turi, satu pohon tumbang menimpa jaringan listrik. Kelor RT 01, RW 25, Bangunkerto, Turi, satu pohon tumbang menimpa rumah Bapak Waluyo.